Udah kayak orang-orangan Muntiman. Emang cirinya begitu, syukur pakai musikal. Iya, jogetnya yang enakan dikit, jangan begitu. Tuh kan nongol lagi kita. Cuma lagi kesel ini sebenarnya kan. Tapi dalam episode lain. Iya. Oh, emang film episode lain. Ini lu asal tahu kan nih, raja kita sekarang udah diganti kan. Iya. Raja kita di penjara. Aku juga jadi sedih. Lu sedih. Sedih. Iya, sedih. Seduh. Lah, kita opi seduh. Raja kita diganti. Yang ganti bukan orang lain, abangnya. Iya, direbut. Direbut. Udah direbut, orang adiknya juga di penjara, malah di penjara. Raja kita kan orang-orangnya baik. Suka bercanda sama kita kan. Berkembang kita baik. Bukan apa-apa kan. Kita juga. Jadinya kita seneng. Lu nggak makan? Lah, lu sedih apa muntah-muntah kan? Asem. Asem. Lu udah berapa hari sih belum mandi, Bang? Ya lah, baru gua ketek. Lu pakai bau dia. Bini gua mah suka ngenyotin. Bini lu aja gak ketahuan rasaan. Lah, habis ngenyot langsung pingsan ya, kebangun lagi. Iya. Makanya gua resep main di sini begitunya kan. Kenapa tuh? Ngeliat ibu-ibunya duh pakai kudungan tuh. Iya, namanya orang Iya, muslim. Ibu pengajian resep. Kepalanya dibungkus. Iya. Ya kepala gua juga kalau di rumah mah dibungkus. Oh, pengajian. Pita. Sama kayak bini gue dulu kan di rumah selalu pengajian kan, alhamdulillah. Asal setiap minggu nih berangkat ngaji. Pergi ngaji ke majelis taklim. Pakai bajunya putih. Putih. Iya. Belum lama lagi, seminggu lagi ganti lagi warnanya hijau. Waduh. Katanya mau ganti lagi ya ngaji di anu katanya di Majelis taklim RW Ono. RW Ono warnanya hijau. Iya. Nggak lama lagi, seminggu lagi ganti biru. Iya, udah tiga kali ganti tuh. Alhamdulillah baru ngikut pengajian sebulan. Pinter. Orang pinter mah kagak, utang baju banyak. Lah, gua biar kayak gini gua di sini doang, Brad. Iya, bukan apa. Kalau udah jidat gua udah pada biru tuh. Kesel. Lah, kalau mikirin itu aja udah. Enggak. Kagak resep. Enggak ada kan? Kagak ada. Buset. Lah, Kenapa aja. lu jadi obat nyamuk? Kayak main sempretan nyamuk. Ini, gue kagak resep pisan. Mana pelit. Pantatnya kuning. Lu suka ngintipin kan, lu tahu apa segitu-gitunya mah. Adanya borong-borong ngasih bonus THR juga kagak. Tanya gaji, Pak, gaji, Pak. Oh, lu ngomong-ngomongin gua. Siapa yang ngomong-ngomongin? Enggak, Udah miskin belagu. enggak, Raja. Lu kenal nasi di rumah gua. Kenal ikan yang bisa dipocel di rumah gua. Di Lu, kampung lu gua. makan daging kalau tetangga lu nggak mati, nggak makan daging lu. Buset. Nah, Barangan lu nggak. Masalah ikan di kampung gua, buaya gua kenal. Ya, kalau ikan yang dipocel gue dikenalnya di sini doang. Lah, di rumah yang diinjek juga ada. Di rumah lu yang disiter. Apa di situ? Lu hidup bisa kedip di rumah gua. Tadi ini kita melotot baik kali ya. Ini sih kayak ikan mas koki melek mulu. Ini Raja begini-gini amat sih. Nah, TV di rumah gua, TV lu apa? Asal disetel semut pada tawuran. Musa pada semut bertawuran. Iya, rumah lu hitam putih kan gambarnya udah lama. Gambarnya udah runyek. Tapi nggak begitu juga, Tuan Raja. Apa? Usul gaji? Iya, Tuan Raja. Berapa gaji lu? Kalau sama dulu sama Tuan Raja yang ono, Berapa? saya digaji alhamdulillah ya karya. Berapa? Sebulan ya 4 juta. Duit semua. Enggak, tanah di kampung diukur. Enggak, Tuan Raja, gaji saya berdua THR. Coba jujurlah padaku. Ya, gua tabok nih, gua tabok nih. Kesana, Bang. Jadi raja agak berani gua. Lu beraninya sama gua doang. Lah, kalau segala nyanyi ini jamrut. Sejam. Berapa gaji lu? Gaji kita nih, saya alhamdulillah saya 2 juta kita. 2 juta. Lu 2 juta, gua 15 juta. Lah, bisa banyak kan? Lah, pembantu mana ada? Seumur hidup. Lu pengen naik gaji? Iya, Tuan Raja. Makanya belajar pinter. Iya, Tuan Raja. 4 tambah 4 berapa? 8. Kalau pinter nanti gua tambahin gajinya. 4 tambah 4? 8, Tuan Raja. 8 dikali 2? 16. Bagaimana mau nambah gaji, tolol? Udah, lu gue sih kan. Ini sekolah nggak? Lah sekolah kan. Lah itu 16, Tuan Raja. 4 tambah 4 berapa? 8. 8 dikali 2. 16. Wah. Kok goblok dirawatin sih? Goblok. Hah, yang goblok siapa sih? Gua sama Raja, gua takut. 4 tambah 4 8, Tuan Raja. 8 dikali 2. 16. Salah. Lah, berapa? 8 dikali 2 6. Lah, 6 dari mana? Temen lo ada 8. Iya. Tadi kali 2. Lah iya, orang di 8 dikali 2 daripada dia. Bukan kali yang begitu. Kan gua nggak ngomong begitu. Ini kalinya mana? Mau lu? Lu ngapain pada dikali? Lu juga tolong atau dikali 16. Bagaimana mau kaya udah bego hidup. Nanyanya aja PA. Gua tabok lu, gua tabok lu. Oh no. Sini. Saya. Ya. Iya. Nyamper lu siapa? Iya lu. Nyamper lu siapa? Belum pernah digamparin gini hari ya? Kata juga apa, jangan macam-macam. Saya dibacok subuh udah. Kenal kepiting. Kenal. Apa sebab kepiting jalannya miring? Mampus, Sebab mampus. kakinya di pinggiran. Alah. Lu ditanya Pak Raja PA ini nih. Siapa yang ngomong ke PA? Siapa yang tinggal 2.000 gaji lu? Buset, habis amat. Lah 2 juta tinggal 2.000. Raja di PA bilang PA. Lu PA baru, gue yang lama aja gak sombong. Lah. Gak pantes. Gua tabok lu. Oh no. Wah. Kenal kepiting. Kenal. Apa sebab kepiting jalannya miring? Jalannya miring karena kakinya mendua. Salah. Bagaimana mau kaya, tolol? Lu deket banget dikata tolol, deket banget lu berdirinya. Gua tabok lu. Kata orang yang ngomong gua ditabok. Gua takut sama dia mah. Lu jangan lama-lama, pala gua puyeng berat. Sebab palanya di bawah. Salah. Apaan sih? Emang jalannya miring. Salah. Dah. Punya anak nggak? Punya. Itu aja lu pikirin, ngapain mikirin kepiting? Gua tabok lu, gua tabok lu. Nanya yang bener ngapa lu? Segala kepiting lu. Mau dikata apa lu? Bego lu! Bego lu! Bego lu! Kalau bukan raja gua tabok nih. Lah, kepiting miring dipikirin. Lagian ngapain gua mikirin kepiting coba? Lu segala kepiting apa? Anak gua aja gini hari belum makan gua kepikirin. Kenapa lu mau jawab, bego? Kita bukan lagi main tebak-tebakan. 5 tambah 5 berapa, Bang? Minggir lu, kagak ngerti lu. Makanya sekolah. 5. Ih, gua maju. 5 tambah 5 berapa, Bang? Gua nggak tolongin lu ya. Gua jadi ditanya gua. Oh, mulai tawa ya? Enggak, Tuan Raja, udah dibentak lagi ya. Tinggal gope. Habis amat. Lah di depan raja tawa. Lah gaji lu tinggal dikit amat. Iya. 5 tambah 5 berapa? 10. Waduh, gobloknya parah ya. Lebar 10 tadi goblok gua. Sih. Lu sih apaan sih? Dia nanya 5 tambah Tuan Raja, 5 tambah 5? Iya. 10. Belajar di mana? Lah, di sekolahan, Tuan Raja. Tuh, tololnya parah. Ini gua udah ya. Kagak berani dia menengok. Berapa? 10. 11. Coba itu. Ini dia nih yang ngacauin anak TK. Ini belajar di mana sih? Lah kalau 5 tambah 5 sama 10, Tuan Raja. Contohnya bagaimana? Tangan 1 5. 5. 5. Tambah 5 lagi. Pegangin ngapa? Nah, yang sebelah taruh di celana. Masukin. Ya. Nah, hitung. Hitung. 1. Tadi. Ini ngapa gue suruh ngitung tangan sebelah di celana? Kayak anak TK gitu. Ayo hitung. Ya Tuan Raja, kita bego ya niati aja ngikutin aja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 8, 9, 10. 10. Ini ada lagi. Aneh, aneh. Ada berapa, Bar? Bar, ada berapa, Bar? Makanya belajar pinter. Bar, Bar, nunjukin gua, Bar. Nunjukin gua. Dek, Itu bisa berbibit dia. Coba deh, coba. Coba itu, Bang. Coba itu. Kan katanya sebelah di depan. Sebelah depan. Lima. Lima. Satu lagi masukin dalam celana. Hitung dah. Baru itu kalau masuk tangan kurang bisa ngitungnya. Jadi 5 tambah 5. 5 tambah 5. 11. Aduh, sebelah dari mana? Satu, dua, ini lima. 5, 6, Tuh. 7, 8, 9, 10. 10. Nah, 11. 11. Ntar ada lagi, nunggu lagi kan? 11 kan? Ada 13 pan itu. Ada 13. Ah. Kok 13? Baru gua tabok lu. Gua tabok lu. Kita juga pada PA gitu dalam celana. Aduh. Jadi lok jari numbuh. Makanya kalau pengen kaya belajar pinter. Berarti pintar dari mana? Bego itu mah. Emang kalau pengen Gua kaya kata ada gua ilmunya. 10, lu 11. Oh, artis. Iya, Tuan Raja. Kemarin di RW saya Lah aja ada RW. Lu iya aja apa sih Kar? Motong korban 9. Motong korban 9. Ada sisa 5. Ada sisa 5. Lu bisa ngutangin kambing nggak? Banyak tetangga gua banyak. Banyak bisa bisa. Bisa, bisa. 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 Orang sini banyak yang kagak bisa. Wah, cuma ngutangin kambing bisa. Ya, yang penting mah bayarnya. Penting mah bayarnya. Itu mah ngeridit. Iya, ngutangin kambing makanya kita kasih diskon, kasih murah. Itu mah nyicil. Dibayar pakai ATM nggak apa-apa, transfer. Itu mah ngutang. Lagi ngutangin gimana? Kambing pakein kutang. Gua hajar lo. Nanya begitu gua hajar lo. Gua hajar lo. Kambing dikutangin, mau dikata apa lo? Gua tabok lu. Lah kagak ada yang kambing dikutangin, Tuan Raja. Ya, makanya gua tanya lu bisa ngutangin kambing nggak? Kata saya dikutangin yang diutangin ke orang-orang. Itu ngeridit. Lah kambing dikutangin ribet amat. Lah nenek-nenek kagak keduman. Goblok. Ya, dia tembuhuk netes. Kalau tolol mati buru-buru. Ntar selawat lu gua kumpulin buat ngambil mobil. Lu coba itu. Lah Raja pembantu selawat dikumpulin. Kata gua mah nggak tapi resep sama raja yang ini. Biarin aja Kar, kita habis. Emang gua raja kuit emang? Raja udah nyegalak. Saya mah Tuan Raja, saya memang orang nggak punya. Nah ngaku dari mukanya kelihatan. Lu pakai ngaku. Makanya gua bilang kalau nyari bini jangan yang cakep. Sebab kalau kita nyari bini cakep 30 tahun 40 tahun kemudian tetap aja bini kita jelek. Nyari bini mendingan dari muda jelek, sampai tua jelek nggak habis-habis. Lu paham kagak? Kalau bawa-bawa bini jelek, lu mau kondangan sama bini lu jelek. Nah bungkus pakai daun pisang. Lodong. Lah bini dibungkus daun pisang. Sabar, bini lu yang mana? Lu dibungkus mukanya pakai daun pisang. Udah kayak pepes peda. Saya emang nggak begitu Tuan Raja, makanya ini kami berdua. Waduh. Ngomong pakai kami, makan aja nggak kecuci tangan lu. Lapar. Apa? Iya makanya. Ada musola, sama lu ada musola. Lah masjid itu Pak, di samping masjid. Jika namanya musola, Kayak orang-orang. mus masalah. Waduh, marah, biasa aja keles. Gua tabok nih, gua tabok nih. Lah aja pakai Kan gua keles. jauh. Ya makanya ini bocah kagak pada ngantuk apa ya? Sekolah Neng, besok libur ya? Lah sekolah besok Senin. Tuh kata Raja bego. Lah, besok Senin libur. Sekolah biar pintar, biar bisa gantiin orang-orang yang di atas ya. Orang yang Amin. di atas. Yang di atas berarti pejabat. Oh no, tukang genteng. Lah. Ngomong yang bener lah Karlo. Pejabat tukang genteng. Gua kagak berani sama dia, sama lu dong beraninya. Pejabat. Lu ngelawan lu, Nah, Lah, bukan rasain, yang rasain, rasain lu. tinggal cepet. Nah, lu Nah, habis bener gua. Lah, buat ngerok doang. Kenapa? Jafar, kamu ke belakang, mobil yang merah cuci, yang putih jangan. Yang putih kenapa jangan cuci? Pocong. Buset ya. Gua tabok nih, gua tabok nih, gua tabok. Mobil, mobil. Apa sih nyuci pocong gua? Kapan yang ngomelana dia? Lo rajinnya bego. Lah, pocong gila gua cuci. Nah, Ya. ya. Kebangetan amat tuh Raja. Pocong macam dicuci, Tuan Raja. Kali gue merinding. Jadi tambah sedih banget ya. Iya, Bu, saya juga jadi pengen nang. Saya jadi pengen nang. Pengen nangis. Nangka. Makanan lagi aja lu mah. Engkar, Ya, jiran eta. Ya. Sabar belanja sayuran, lu naik kelapa. Lah, busek. Kebalik. Kebalik. Kenapa? Saya belanja sayuran, Sabar yang naik kelapa. Dia kalau naik terganggu. Terus Kalau lu kan kagak pas. Iya. Pas dari mana terbalik, Tuan Raja? Terbalik, lepas dari mana? Udah, biarin di sini aja nemenin saya. Coba Raja minta disayurin ciput. Katanya Raja. Segala kali kepiting. Apa baik disebut-sebut si ciput. Entar dulu. Mana ada sawah sekarang? Kita nutup kembang durian. Apa itu kembang durian? Apa tuh? Gua kata juga apa? Kembang durian itu yang enak pakai ikan teri. Wow, no. Orang tahu wow. No, bukan wow. Wow. Now. Nah, yang ini Alif. Alif. Wow. Nih Amja nih gua. Lah, kembang durian enak Lagi pakai ikan teri. Apa itu kembang durian? Lah, lagi sore saya Ah, gorengin. sembaranganan lu. Buset, sembarangan. Sembarangan. Ya, sembarangan. Lah, kalau Mas, sembarangan. Masa Raja makan kembang durian? Lah, lagi sore saya gorengin. Yang campur Campur cabe. ikan teri pakai cabai dulu, cabai. Oh, yang dipersin biang kunyuk. Buset. Yang kuning-kuning Iya. Biang kunyit, kunyuk. Iya. Lah, itu kunyuk diperes. Biang. Apa itu kembang durian? Kembang durian. Ah, nyari lagi. Lah, Raja doyan. Biar banyak, kalau bisa sampah-sampahnya bawa. Buset, doyan. Kalau nggak ada kunyuk, anu ya kan. Silakan, Tuan Raja. Lu mau mana? Saya kesini, Tuan Raja. Saya pergi juga. Eh, jangan. Saya ada penting. Buset. Penting. Eh, gua raja. Lah, biar aja juga kalau penting. Tekor cepek lu. Gue jadi punya utang. Lah, digaji juga belum. Udah, di sini aja, kenapa sih? Iya. Gue kan takut diterkam. Iya, enggak. Deh, silakan. Ntar gue Ya, diterkam. lah, Tuan Raja nggak mau. Kan emang meriang. Eh, Putri. Ya, saya. Nah. Iya. Kenapa lu gua ngomong nyaut-nyautan? Nyaut nyautin. Tin. Gua tabok keguguran lu. Emang bunting. Suami Putri kan ditahan. Raja, raja, raja. Ratu, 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 ratu. Putri pulang, Putri. Putri pulang, Putri pulang. Nah. Putri pulang. Putri pulang. Putri pulang. Ada apa pulang? Kang, yang bener Putri gue balik. Oh no, saya ngeliat untap, untap. Ya ini bahasa apa sih untap untap? Itu yang dari jauh udah kelihatan. Sama siapa kayak sama siapa? Nggak tahu sama orang. Sama orang. Dianterin sama anak muda. Dianterin. Siapa? Putri, Putri ada empting. Putri pulang. Eh, Putri pulang. Putri pulang. Putri. Raja kayak entok. Boleh pegang bunda ke goyang. Raja lagi. Kang, bener. Iya. Sekarang gimana gue? Alhamdulillah kalau dia bener-bener dia balik. Tadi saya jemput. Suami gue kagak ada. Udah. Ada apa? Aduh, Jarwo, Jarwo. Lah. Lu lagi, lu lagi. Raja mabok sinetron. Ratu, Ratu. Ya Allah, Putri Siti Ajijah, anakku. Eh, kita mainnya di sini ah. Sono berisik. Aduh putriku, kamu baik-baik saja. Ayo, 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 ayo. Gua tabok lu. Kenapa gue begini doang kagak boleh? Kamu sudah sembuh sakitnya? Sudah, Mami Ratu. Tuh, pakai kamu ngomongnya bego kayak lu. Kamu, lu mah apa? Lu gua, lu gua. Putri, aku nggak nyangka lu masih hidup. Buset, aku malu. Eh, tuan tanya, kalau ngomong bahasanya ketata ngapa? Eh, Putri, kamu nggak nyangka ternyata kamu masih hidup. Itu tadi Lu eluh. Masa Putri dieluh-eluhin? Jadi selama ini Kakanda masih menjahati keluarga saya. Silakan, Mas. Waduh. Udah anak saya, suami saya. Eh, iya saha nu manggihan ieu ya? Nu mana, Kang? Nu mana? Iya. Iya, Kang tuh jadi Sunda. Iya, jelma. Bu, ini siapa nih? Mami Ratu, Iya, kenalin sayang. Mami Ratu. Ini siapa? Saya Ini pemuda yang tukang madu. Oh, menyelamatkan tukang saya. madu. Pemuda. Pemuda yang Buset, menyelamatkan sutradara nggak kenal ya? Iya, salah nyambut layang. Cabut dalang nih. Mami Ratu, Mami Ratu. Iya, begini. Pemudanya kelamaan nunggu keriput. Ini namanya pemuda layu. Pemuda hutan, Pemuda layu. Itu tukang madu. Tukang madu. Dia kebangetan minum madu. Putriku, ayahmu sudah pergi di penjara, Ya, anakku. memang Tobi. Ini sekarang jadi raja ini. Saya yang berkuasa di sini. Ayah berkuasa. Siapapun orangnya, tidak ada yang berhak. Lah, lempeng bae kayak kereta ya. Lah, berhenti ngapa? Setelah Raja keberatan pala. Kanda, Kanda, Eh, itu setop apa? Eh. Nih, maju lagi setonjok nih. Lah, Kanda. raja juncung aja. Saya mohon suami saya dibebaskan. Tidak bisa. Wah, bebasin. Jadi raja. Raja uang. Kasih tahu lah, masa raja panggil uang? Apa bapak? Gue dipanggil uang. Sama. Putri jangan dipanggil uang. Ada juga endek. Engkau. Ini bukan uak. Raja uang. Raja panggil uang. Ini memang Panggilnya siapa dia? Ini manggil aja. Jadi bapakmu Ya, udah pakai dijelasin bapakmu. Ya, ceker ayam. Dia tahu ini bapaknya. Kakanda, saya mohon demi keluarga saya kumpul lagi. Saya mohon lepasin suami saya. Sebelum saya tahu siapa yang menyembuhkan putri ini, saya tidak akan bebaskan siapapun dia. Sebab saya yang berkuasa di sini. Dari dulu Kakanda tidak berubah. Masih aja jahat. Makanya tidak pernah menjadi raja. Sekarang semuanya diambil sama dia. Saya sirik. Kenapa adik saya dipilih jadi raja, saya yang paling tua? Kagak. Karena Kakanda itu kelakuannya buruk. Serakah. Orang lebih baik punya kelakuan serakah, panjang umur. Kakanda panjang umur. Kakanda lebih baik di penjara. Biar bisa berubah. Di penjara pasalnya apa? Ya kena kelakuan serakah. Oh, tidak bisa, jahat. Tidak bisa. Harus bisa. Tidak bisa, tidak bisa. Ini baterainya baru kali ya. Oh, tidak bisa banyak, oh tidak bisa. Eh, Ya, Raja. Anak muda. Gitulah kira-kira. Rupanya lu yang nyembuhin putri ini. Iya, memang. Apa maksud lo? Ya, saya cuma menolong. Lu tahu dengan sembuhnya putri ini akan terbongkar rahasia gua. Lah, itu terserah. Saya kagak tahu. Yang penting saya menyembuhkan. Berarti lu nyari ragara. Gara-gara bukan ragara. Gara-gara. Kalau lu benar-benar membela si putri ini, berarti taruhannya nyawa lu. Oh, saya orang yang nggak pernah punya musuh, Tuan Raja. Tapi seolah-olah lu nyari musuh di sini. Oh, saya kagak tahu. Saya cuma mengantarkan putri. Di sini yang kuasa gua. Kalau gua bilang A, tetap A. Oh, maafin saya kalau gitu, Raja. Gak bisa. Aduh, Tuan Raja, saya mohon, Tuan Raja. Nyingkir semua. Eh, gimana nih? Aduh, Saya Selamatin Papi Dedi. Selamatin Dedi Raja. Selamatin Dedi Raja. Iya, putri. Ah. Eh, dia dilendotin gue, lendotin lo apa? Pokoknya tenang aja, Tuan Putri. Jangan sampai saya mutilasi nih. Lah, ono lah. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Buat ya Kakanda, nggak apa-apa. Lu berani nyembuhin putri ini seolah-olah membongkar rahasia gua, keburukan gua. Ibarat mandi setelah terpalang basah. Apapun resikonya, gua hadapin. Siapapun lu, hajar terus. Oh, jadi Hahaha, ide. Ya, iya tawanya mentah bener. Raja tawanya ahai deh. Raja di bawah lah. Tuan Raja, maaf ya. Bukul kromong pakai uliran, sayur labuh enak di kuah. Kalau Raja kalau ngomong kudu pakai pikiran, enak di lu nggak enak di gua, Raja. Mantun dia. Lah iya. Jalan-jalan ke Kalimalang, gua mau lewat airnya banjir. Gua nggak jadi. Lah. Gue tabok nih, gue tabok siapa ini? Gua takut kelet. Ya. Jangan suka makan gado-gado duit seperak, gua tukarin. Di Ya. depan gua lu jangan sok jago, bergerak gua gamparin. Bisa. Kompa-kompa air di laut, lubang lindung saya pancingin. Jangan coba-coba Raja buka mulut, ntar meleng sedikit lubang hidung Raja saya kencingin. Anak muda. Ya, Raja. Baju hitam, celana hitam, yuk berantem. Sudah Raja, sudah. Bok, Minggir. bok ame-ame, belalang kupu-kupu, teprok rame-rame, ini Raja mau diadu. Lo kalau takut lihat darah minggir. Ya, gantung di mana kek? Emang ada gantungan di sini? Bunuh, bunuh, bunuh. Ya, mampus lo. Gasing lo. Banyak. Kata juga. Itu. Kagak berani. Ayo. Golok saya dari Comas, sepotong perak, sepotong emas. Kalau ngomong jangan bikin panas, ntar saya bacok kayak nanas. Ini Bu, ini tangkap bang, bang, tangkap bang, bang. Masukin Kalau saya penjara, berani. Kanjeng. Masukin bebasin Tuan Raja. Bu, saya ngelepasin Tuan Raja ya. Iya, apa? Dikit, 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 dikit. Lah ikat diminta. Ikat. Gotong, gotong, gotong. Ada. Om. Tuan Raja, ini ngapa sih jadi jengkeng begini? Ini kayak anjing gentong. Saya mau ngelepasin, bang, bang, pegang. Saya mau ngelepasin Tuan Raja. Iya. Cepet, cepet, cepet. Diam, diam, Bawa aja ke dalam. Diam, diam. Alhamdulillah putriku. Yang jahat pasti kalah. Dia dari dulu orangnya serakah. Ambisi sama kekayaan, sama jabatan. Hati-hati. Hati-hati. Ini, Ini putri kita Kakanda. ya Allah. Alhamdulillah. Ini kenapa bisa jadi begini? Gimana? Kodok, ceritain gimana? Udah gue lepasin, gue dipanggil kodok. Ini bagaimana ceritanya? Emang kodok dia doang emang yang punya. Ini bagaimana? Kok ini anak gua bisa sehat? Jadi begini Tuan Raja. Hah? Ya elah. Kodok, yang banyak ngomong, ceritain. Jadi ini Tuan Putri. Ya. Sarap nih orang nih, PA, ceritain. Ini nih, saya nggak sanggup cerita saking sukanya girangnya Tuan Putri aja langsung. Bar. Ya. Itu. Begini Lah, Kakanda. bisa diikat. Diikat ngapa ngajak icik aja. Baju ditaruh. Lah, baju ditaruh nih. Dia mandi, siap mandi. Weh, bang ini ikat lah. Udah diikat dan lepas lagi. Bisa dia sendiri. Jadi ceritanya bagaimana nih? Ini tadi nggak disangka nggak diduga Tuan Putri datang nggak sendiri Tuan Raja. Berdua Kakanda. Nah, terus Nggak Apa sendiri. nih? Ini Kakanda. Oh, Sama si tukang kayu dari hutan. Ya. Eh, kodok sini. Eh, Syekh, orang lagi panggil kodok lagi, we. Lah, itu kenapa? Lah, panggil namanya, tanya dulu, jangan kada kodok, we. Tapi gua kagak kenal, gua kenalnya kodok aja. Cerita, cerita. Silakan, sih. Bagaimana anak gua bisa sehat? Ya. Jadi begini, Tuan Raja Kodok. Lah, tadi lu suruh gua cerita kagak mau. Sekarang ayo, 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 ayo. Waktu saya di hutan lagi mencari madu, kedengeran suara teriak-teriak minta tolong. Akhirnya, Saya tolongin, terus Oh, disembuhin. Saya obatin karena dia mukanya pada rusak. Iya. Iya, benar benar. Hidungnya terus kayak jambu, kayak dioglek. Oh, kayak jengkol. Iya. Sarap. Eh, tapi dikasih obat tuh sehat. Hah? Dikasih obat sehat. Nah, ini buktinya kan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aduh, sekarang begini. Karena gua udah jadi Bar, Kanda. Sabar, urusin. Aduh. Lah, lu lagi keamanan. Tangkap ini pengkhianat. Jadi sekarang begini. Iya, Kanda. Karena udah keputusan gua bahwa siapa yang bisa nyembuhin ini adalah Putri bisa sembuh lagi, maka gua akan angkat jadi laki. Mau? Anak gua. Gimana? Saya angkat jadi mantu. Maaf Raja, bukannya saya menolak. Ya, saya nggak sebanding Raja karena saya orang kampung, Oh, orang kamu hutan. menolak sama putri saya? Menolak? Maaf, Ya udah, Bu. kalau sama saya, Eh, kodok. Ah, pegang nih. Mami. Jadi begini, nanti kita akan nikahin. Gimana? Oh, saya belum siap kalau itu, tergantung Yang Maha Kuasa masalah jodoh. Ya udah. Ya udah. Kalau saya gitu- sudah suka. Siapa namanya lu sih? Namanya siapa? Saya, Iya. saya Julfikar. Julfikar. Iya. Begini Jul, kalau emang lu nggak mau gua kawinin, lu pengen merasa merasa depan masa depan lu masih jauh, lu gua angkat jadi panglima di sini. Karena itu lu harus basmi semua kejahatan yang ada di negara ini. Oh, kalau gitu saya siap, Siap. melaksanakan. Nah, kalau lu siap, maka sekarang kagak ada salahnya kita adain pesta. Oh, iya. Oke? Ya. Sekalian mantu ya. Nah, siap. Ya.